Wngya kho. Nok tak boro. Ha? 10 জন প্রপোজাল রে, 10 জন প্রপোজাল, তারা বাইরে থাকবো, একজন একজন করে আইবো। প্রপোজাল তো একজন বাকি আছে, সিগনেচার। না, তাহলে সিগনেচারটা নিয়ে আনেন। তাইলে আপ থাকে তোমার যে মঙ্গল আছে, তাহলে মঙ্গল। প্রপোজাল থাকে। মঙ্গল। সিগনেচারটা নিয়ে আসেন। 17 এ 13, 17 এ 13। Tini chwng nomination rwkheno chwng saimankha o jagao, chini Tiprasa rok chini thinani bagwi bwswk chubai tong, bwswk hamjagwi tong. Omo kheno chini Tiprasa rok hamjak tongo je omo hai chini manthani bagwi, chini odhikar ni bagwi jotono logi ri tonglaio, chwng tini o nomination rwma phai phano chwng saiman thangkha. Tangkhe chwngno jebabe lukurok lamsogwi chwngno logi rwui jebabe hom dohom khe chwngno nomination rwma jagao je chubakha. Tini kha khaio, tini bwskango chongmari khe chini je thansa tongmani chini je nuknai, ar je borok chini bagwi mungsa rimaya, jekono party chini bagwi je rimaya, bongno kaham jobab nani din. Tini oro theke chwng saiman thangkha. Je election je tin vote pai thangkha, hwnkhe lukuni bagwi tamo puila samung tangnai abo? Chini to chini ekta nahamung, chini party ni Greater Tipraland, chini Tiprasa ni permanent solution. Aboni chini nahamung. Chwng nukha chini party oro khoroknwi MDC tongo. Borok jephuru ADC haphang phaimani yagulo no puila odhibeshon no tini resolution pass khai rohorkha. Omo kheno chwng chini jodi no chini yago kalai kha khe, aphuru chwng omo kheno chini manthai, chini permanent solution ni bagwi resolution pass khe rohornai. Ar tamo chini borokni bagwi tamo tamo somosya tong, tamo tamo nangkukma tong, abono chwng puron khainai. Bo hai uansukmung kwplai wngnani hai khe bwswk voter rok bai kwplai wngnai, abo hai rok bo hai asas tong? Voter saimano contest tong khe bwswk bai painai abo saimano. Kintu oro nukjakha kunu contest wng glak, chwng kwbangma vote baino kwplai wngnai.